Tarsus Orman Okulu adından da anlaşılacağı üzere ormanın içinde yer alıyor. Bu okulda çocuklar beton duvarlar arasından sıyrılıp yeni bir yaşam alanında temiz havada ders işliyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen okul ayrıca Türkiye'nin en büyük orman okulu olma özelliğini taşıyor. Burada çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Taşları boyuyoruz. Sonra doğayı inceliyoruz. Bir kereliğine az önce kozalak toplayıp kulağımıza yaptık. Kuş sesleri duyduk. 130 dönümlük ormanlık alanı, bungalov evleri ve spor kompleksleriyle Tarsus Orman Okulu şu anda 41 öğretmen ve 1200 öğrenci ile faaliyetlerine devam ediyor. Tarsus Orman Okulu projesi Türkiye'de bir ilk. Türkiye'de kurulan ilk en geniş kapsamlı orman okulu. Okul öncesi ve ilkokul öğrencilerinin faydalandığı bu projede çocuklar kuş gözleminden astronomiye, permakültürden doğanın resmi, doğanın müziği gibi, tamir atölyesi gibi farklı çalışmaları burada gerçekleştiriyorlar. Doğayla iç içe oluyorlar.